ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako, kae ʻatā ke fai ʻa ʻetau polokalama Mītia Faifio mei he ʻUnivēsiti Loʻau, pea mo e Haʻa Loʻau, ʻo ono pō ni mo ono ʻaho ʻi he pongipongi ko eni. Ko ʻetau tā ʻi vā kuo ʻosi miniti ʻe 7 mei he 10, pea ʻoku ou talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē mou meʻa mai mei he ngaahi tuliki kehekehe ʻo e kolope, mei he ngaahi haʻa, kau tauhi fonua, fale ʻa matāpule, kau taki fakapolitikale, kau taki lotu, pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. ʻEtau polokalama ko ia ki he pongipongi ni, naʻe ʻamanaki ke fai ʻa e polokalama kehe ia, ka ʻoku ʻikai ke lava. Pea ko ia ai ʻoku maʻu ai e faingamālie ko eni ke fakahoko pē ai ʻetau polokalama ko eni, ko e Tufunga, Nima Meaʻa mo e Faiva, tau talanoa he tufunga ʻi he tolu ko eni. Pea ko e polokalama eni hono tolu, konga ʻuluaki, konga ua, konga tolu eni. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu pea ʻoku ou fiefia maʻu pē ʻi he maʻu ha faingamālie pehē ni ke u fakahoko ai ʻa ʻetau polokalama. Naʻa ku talanoa mai ʻi he konga ʻuluaki, fakafaikehekeheʻi ʻa e faiva, tufunga, nima meaʻa, huluʻi kongokonga lalahi pē, fakafaikehekeheʻi ʻa e pulotu mo e punake, pea u haʻu ai ki he konga ua ʻo e uike kuo ʻosi, pea kamata ai ke u talanoa ki he, kamata talanoa ki he, ki he tufunga. Kamata ke u haʻu ʻo nofo he tufunga. Pea ko e vavanga ko eni pea mo e talanoa ʻoku ou fai, ko ʻeku feinga ke unuhi mai ʻi he fou he vavanga, ʻoku malava ai ke u fononga ki mui ki he ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke tolonga mai ʻi he talatukungutu, pe ko e ngaahi koloa ʻa kitautolu mo e ngaahi tufunga mo e tātongitongi, ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi fakakaukau ʻi heʻetau foki ki mui, ʻi heʻetau nofo fekeli, hakili, vakili, vivili, taʻemamotu, ʻo fou ʻi hotau toto, ʻo fou ʻi hotau ʻātakai, ʻo fou ʻi heʻetau fakalaumālie, ʻo lava leva ke ʻatamai, mo lava ke tau kiʻi hū atu ki he fuʻu loloto, mākupu, fālahi, lōloa ʻo e ʻilo mo e poto ʻi he kuohili, ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo e tufunga, nima meaʻa, faiva. ʻA ia ko e ʻaho ni te u hoko atu ʻeku talanoa ki he tufunga, pea ʻoku ou tui ʻi he ʻaho ni te u talanoa ki he tufunga, pea te u, kapau ʻe feʻunga ia, te u fakaʻosi ki he nima meaʻa, ka ʻikai te u toki fakaʻosi, te u toki hoko atu pē ki he tufunga pe ko e nima meaʻa ʻi heʻetau polokalama hoko, ka ʻoku makatuʻunga foki ʻa e ʻalu ʻeku talanoa mo ʻeku ngaahi fakatātā ʻi he vivili atu ke u feinga ke puke mai, ke mākupusi ʻa e ngaahi loloto fālahi, mākupu mo e lōloa māʻolunga ʻo e ʻilo ʻi onoʻaho. Ko e tufunga ʻoku ui fakapapālangi ko e material arts. ʻA ia naʻa ku ʻosi hanga ʻo ʻoatu hono ʻuhinga ʻi he fakaʻuhinga ʻa Hūfanga ʻe Ako mo e Lotu, Palōfesa Toketā ʻOkusitino Māhina. Ka te u toe fakamanatu atu kimuʻa pea u talanoa he pongipongi. Ko e feinga pē ke fakamahino ʻa e anga ʻenau tuʻu, ʻa e tolu ko eni, tufunga, nima meaʻa pea mo e faiva. Kae tuku mai ke tau ngaʻunu atu ke u talanoa ʻi he toe fakamanatu e tufunga. Ko e tufunga, ʻi hono anga ko ē ʻi heʻetau anga fakafonua, pe ko e material arts, ʻoku tatau pē ia, ʻa e foʻi ʻuhinga ko eni, ʻa hono fakamatalaʻi, pe ko e hā e tufunga. ʻI ha faʻahinga, tatau pē ia ʻi ha faʻahinga fonua pē, pe ko ha faʻahinga tala pē, ʻi he sivilaise pea mo e kolope. ʻEne tukuʻau mai e foʻi māmani. Ko e tufunga, ʻa ia ko ē naʻe toe hanga ʻe Māhina ʻo fakaʻuhingaʻi mahino mai. Ko ʻetau faʻu ha faʻahinga meʻa fakafisikale, fakamatelie, ʻi he ʻuhinga ʻo e fakaʻofoʻofa, ʻi he ʻuhinga ʻo e manumanumelie, ʻi he ʻuhinga ʻo e fiefia, ʻi he ʻuhinga ʻo e hā pē faʻahinga lelei te tau lava ʻo fakahingoaʻaki. ʻEtau faʻu ha faʻahinga meʻa matelie ʻi he ʻuhinga ko ia ʻo e fakaʻofoʻofa. ʻI tuʻa meiate kitautolu, mei hotau sino. Pea ʻoku anga ai pehē mo e nima meʻa. Ko e kehekehe e nima meʻa, he ʻoku momoʻiki ʻa e fanga kiʻi ngāue ko ia. Pea ʻikai ngata heʻene momoʻiki, ka ʻoku nofo ia ko e ngāue ia ʻa e houʻeiki fafine. Tatau pē ʻi heʻetau anga fakafonua mo ʻetau tala pea mo e ngaahi tala kehe. ʻA ia ko e tufunga nima meʻa, ko e tukuʻau mai, ko e tukuʻau mai, ko e ngāue ia ʻa e houʻeiki tangata. Ko e nima meʻa ʻoku fakataha ai ʻa e houʻeiki tangata mo e houʻeiki fafine ʻi he nima meʻa. Ka ʻoku na fai lōua e ngāue ko ia ʻi tuʻa, ʻi he koloa, pe ko ha meʻa fakamatelie ʻi tuʻa mei hotau sino ʻo e tangata pe ko e fefine. Kongokonga lalahi e tufunga, pea matalahi, kae momoʻiki ʻa e nima meʻa. Matalalahi, pea faingataʻa ange e tufunga, pea ko e ngāue ʻa e houʻeiki tangata heʻene tukuʻau mai. Kae momomoʻiki ange ʻa e nima meʻa. Pea ko e ngāue ʻa e houʻeiki tangata mo e houʻeiki fafine naʻe fakataha ai. Pea ko e faiva leva, ko ʻetau hanga fakatupu ha faʻahinga ngāue ʻoku taumuʻa ki he fakaʻofoʻofa, manumanumelie, hoihoifua, fiefia, tauēlangi. Ko e ngāue ʻoku kau ai hotau sino. Ko e ngaahi fakaʻuhinga eni ʻi hono fakamaʻalaʻala ko ia ʻe Māhina, Palōfesa ʻOkusitino Māhina. Pea ʻoku moʻoni ia, ʻikai ko ha toki ʻilo ia ʻe Māhina, ka ko ʻene hanga ʻo fakamahinoʻi ʻa ʻenau kehekehe mo ʻenau, pea fakamatalaʻi ke mahino honau ʻuhinga ʻo e tolu ko eni. Pea ʻoku moʻoni e fakamatala ko ia ʻi Tonga, ʻi Haʻamoa, ʻi Fisi, Siamane, ʻAfilika, ʻIsipite, mo fēfē, ʻi he tukuʻau mai ʻa ʻetau sivilaise. Ke tuku mai ke u haʻu ki he tufunga, ʻo kiʻi pōpōlave atu ai, talanoa atu ai. Mo fai ha fanga kiʻi vavanga atu mei ai. Ko e tufunga. ʻOsi lave atu au ki he tufunga, naʻa ku huluʻi he uike kuo ʻosi. Ka te u feinga ke fakapatonu mai mo fakafāsiʻi mai ʻeku talanoa ki he tufunga ʻi he ʻaho ni, ki he manatuʻi ʻoku fakamamafa lahi pē eni ki heʻetau tala mo ʻetau hisitōlia mo ʻetau anga fakafonua, tautolu Tonga. Ko e tufunga, ko e ngāue ʻa e houʻeiki tangata, pea ʻoku matalahi ʻa hono fai. Ko e talanoa ko ē ki he ngaahi ngāue naʻe ngaohi ʻi he kamataʻanga ʻi he tala ʻo Tonga. Pehē ʻe Palōfesa Futa Helu, ko e tūʻuta ko ē ʻa e kakai naʻa nau fuofua tūʻuta ki Tonga, naʻa nau tūʻuta vaka ʻi he ngaahi kalia pe ko e ngaahi pōpao. Pea ʻoku ne pehē ko e fuofua fale ko ē naʻa nau ngāueʻaki, ko ʻenau hanga ʻo fakafoʻifoʻi ʻa honau ngaahi pōpao mo honau vaka, ʻo nau malu ʻi loto pea nau faʻu ai pē honau fale ʻo fōtunga, pe fōlinga pē ʻo hangē ko e pōpao mo e vaka. Ko e fakaʻuhinga ia ʻa Palōfesa Futa Helu. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻene moʻoni naʻe malava pē ke hoko. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga pē ia ʻetau kamata ke tau hanga ʻo faʻu ʻa e meʻa ko e fale ko ʻetau fakafoʻifoʻi ʻa e pōpao pe ko e kalia. Malava pē ia ke tonu, ko e taha ia e ngaahi ʻuhinga. ʻOku toe ʻatu mo e ʻuhinga ko eni. ʻOku talanoa e kakai Tonga, talanoa e kakai Tonga ki he fale hunuki. Ko e fale hunuki, ʻikai ke faʻu ia mei he fakafoʻifoʻi ʻo e pōpao mo e kalia. Ko e pehē ko e fuofua fale ia ʻi he talanoa ʻo e foʻu fale ʻi Tonga. Fale hunuki ia naʻe hunuki pē vaʻakau ʻe tolu pea hili ʻa e ngaahi vaʻakau ʻi ʻolunga pea hili ai ha ngaahi laʻiloʻi niu, pea fokotuʻu mo e ngaahi laʻiloʻi niu ʻi he tafaʻaki, tapafā, pea fai e nofo ʻi loto. Ko e pehē ko e fale hunuki ia, foʻi hunuki hifo pē. Pea ʻe lava pē ia ʻo pongipongi pē, pea toʻo kae toe hunuki ha fale foʻou. ʻOku matangofua, fakatatau ki hono hingoa. Fale hunuki. Ka ko fē meʻa naʻe fuofua faʻu ʻe he faʻahinga ʻo e tangata ʻi heʻenau tūʻuta ki Tonga? Ko e fale hunuki, pe ko e fakafoʻifoʻi e pōpao, pe ko e langa ʻo e sia. Ko e tufunga kātoa, ko e ʻū meʻa ia naʻe fuofua fai ʻe he faʻahinga ʻo e tangata, ʻi heʻeku fakaʻuhinga, ʻi heʻenau aʻu ki Tonga, pe ko ʻenau nofoʻi ʻa Tonga. Ko e hā? Ko ʻenau fuli honau vaka, hangē ko e talanoa ʻa Futa, ʻenau pōpao pe ko e kalia, ʻo nau nofo ʻi lalo fakamalumalu ai. Pea toki fai ʻenau fale hunuki, ʻenau hanga ʻo langa, tufunga, ko e tufunga. Ko ʻenau hanga ʻo fokotuʻu ha faʻahinga meʻa, ke ʻi ai ha funga ai, ke malava ke nau malu ai. Ka ko e funga kotoa pē ʻoku malava ke tau pehē ko e sia mo e moʻunga. Ka ʻoku ʻikai ko e sia kotoa pē ko e moʻunga. Pea ʻoku ʻikai ko e moʻunga kotoa pē ko e sia. Ko ʻetau talanoa ni he tufunga. He ʻoku fakaʻuhinga e taha e lea ia, fakakaukau ki he tufunga. Ko ʻetau hanga ʻo tū mo tuki ke ʻi ai ha foʻi funga. Ke hā? Ke tau malu ai. Ka ko e funga, ʻoku ʻi ai e funga ʻoku tupu fakaenatula, pea ʻoku ʻi ai e funga ʻoku tau tufungaʻi, ʻoku tau ngaahi, tau hanga tuki mo tū ke lava maʻu e foʻi funga ko ia. Ko e fakakaukau e tufunga. Ko e hā leva e ngaahi meʻa mahuʻinga taha ki he moʻui ʻa e tangata ʻi haʻane fuofua nofo ki ha feituʻu? Ko e meʻa ke malu ai, ko e meʻa ke ne inu, ko e meʻa ke ne kai, ko e meʻa ke ne mohe ai, ko e ʻū meʻa ai, ʻū meʻa tefito ia. Ko e shelter, ko e meʻa ke malu ai, ko e meʻa ke ne inu, ko e meʻa ke ne kai, ko e meʻa ke ne mohe. Pehē ʻe ʻAlisitōtolo, ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ia ʻo e moʻui. Ko e ngaahi basic necessities. Ko e inu, ko e kai, ko e mohe, ko e meʻa ke malu ai. Heʻikai ke tau maʻu ʻa e fiefia ʻi ha sivilaise ʻi heʻene kamata, ka ko e ngaahi meʻa ko ia kuo pau ke nau ʻi ai. Pea tau malu au ia ʻoku ʻi ai e afi. ʻI ai maʻu pē e afi ʻi he kamata e sivilaise. Ko e ʻū meʻa kotoa ko eni, ʻoku tau tufungaʻi ʻa e fale, ʻoku tau tufungaʻi e vaka, ʻoku tau tufungaʻi e fale hunuki, pe ko ʻetau fuli he vaka hangē ko e talanoa ʻa Helu. Pe ko ʻetau langa e sia, ko ʻetau tufungaʻi e sia. Ka ko fē meʻa naʻe muʻomuʻa mai ʻi he talanoa ki heʻetau tufunga ʻi he kamataʻanga? Ko e meʻa naʻe muʻomuʻa mai heʻetau talanoa ki he tufunga he kamataʻanga, ko e vaka ke tau ō ai ki Tonga. Sai. Kuo ʻi ai e vaka kuo tau tau ai ki he fonua. ʻOku fiemaʻu ke tau malu mo e meʻakai, mo e meʻa inu, mo e vai. Pea ke tau lava ʻo malu, pea ke tau lava ʻo mohe. Ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ne hanga ʻo fakatupu, pea mo e afi ke tau māfana, mo tau ngāueʻaki. Ke kau mai e afi, ka ʻoku kau pē ai e afi he ngaahi meʻa ke tau malu ai. Ka ko e ngaahi meʻa ko eni, ʻoku nau tō loto kotoa ʻi he fakakaukau e tufunga. Tefito ki he langa e fale ke tau malu ai. Tefito ki he langa ngaohi, pe ko e langa ʻo e sia, ke fokotuʻu ai ke hunuki ai hotau fale. Ka ko e hā e meʻa naʻe tufungaʻi ai ha foʻi funga, ha sia? Lolotonga ko ia, ʻoku tokalelei pē ke langa, kamata e hunuki, hunuki ʻi he tokalelei. Pe ko e fakafoʻifoʻi ʻa e vaka ke tau malu ai ʻi he tokalelei. Ka ko e hā e meʻa ʻoku tau tufungaʻi ai e sia? ʻOku ou talanoa ki heʻetau tukuʻau mai. ʻIkai ke fai ha nima meaʻa tā tongitongi. ʻIkai ke fai ha faiva ʻi he kamata hono faʻu ha sivilaise pe ko hono faʻu ha fonua. Ko e meʻa ke fakanofonofo ʻa e ngaahi fuofua meʻa ke lava ke tau moʻui, pea ʻoku tufungaʻi. Ko e nima meaʻa ai, ka ʻoku ʻikai ko e meʻa mahuʻinga ʻoku toki haʻu fakaenatula ia. Ka ko e tufunga, ko ia e faiva ai, ka naʻe toki haʻu fakaenatula. Ko e tufungaʻi ko ē ha meʻa ke tau malu ai, ke lava ke tau kai mo inu ai, lava ke tau mohe ai. Ko e tufunga, ko e fatongia ngāue ʻa e tangata, pea kau ia ʻi he meʻa, foʻi lea ko e tufunga, ke kamata ʻaki ha faʻahinga sivilaise, pe ko ha nofo atu ki ha feituʻu. ʻA ia ko e fakakaukau leva e tufunga, ko e fakakaukau ia ʻo e kamata ʻo e meʻa ko e moʻui. ʻI heʻetau talanoa, he ko e fakatonga, pea malava pē ʻo tonu ki ha toe faʻahinga sivilaise. He ʻoku tau hanga ʻo tū mo tuki, ke maʻu ha foʻi funga. Pe ko e foʻi funga ko e fale. Pe ko e foʻi funga ko e vaka. Ka ko e ʻū meʻa ia ʻoku fuofua ʻasi mai ʻoku fai ʻaki e tufunga. Ko e vaka, pe ko e fale. Pe ko e fulihi e vaka ke lava ke tau malu. Ka ko e fakakaukau e tufunga, ko e fakakaukau e kamataʻanga. Ko e fakakaukau e fatongia, ko e fatongia e tangata ke ne faʻu ha meʻa ke malu ai e fonua. Pea hoko mai ke ne hanga tufungaʻi ha sia. Ko e hā e meʻa ʻoku tufungaʻi ai e sia? Ke ke tau hunuki pē mo tau langa fulihi pē vaka ʻo tau nofo pē mo tau langa fale pē ʻi he tokalelei. Ko e hā e meʻa ʻoku tau toe tuki mo tū ai ke maʻu ha funga? ʻIkai ke tau fiemālie pē ʻi he hunuki. Mo e ngaahi fale naʻe kamata langa mai kimui te u toki talanoa ki ai. Ko hono ʻuhinga he ko e tupu ia ʻa e moʻui fakasōsiale ʻa e fonua. Ko hono ʻuhinga he ko e tufungaʻi he lea faka-Tonga, ʻoku ʻikai ʻai pē ki he ʻaati. Pe ʻoku ʻikai ke ʻai pē ki he langa fale ʻi he kamataʻanga. Manatuʻi ʻoku ou feinga ke nofo e talanoa he kamataʻanga. ʻOku ʻikai ko e ʻai pē ki he langa vaka, mo e ngaohi vaka. ʻOku ʻikai fakamatelie pē ʻa e tufunga mo fakaʻekonōmika ke maʻu ai ke tau lava moʻui, ʻetau maʻuʻanga moʻui, ʻetau moʻui fakaʻekonōmika, fakaʻekonōmika ko e maʻuʻanga moʻui. Ko hono ʻuhinga. Ka ʻoku ʻuhinga e tufunga ia, mei he kamataʻanga, pea toe mālie haʻaku hanga ʻo ʻomai ʻa e ngaahi fananga kehe. ʻOku ʻuhinga e tufunga ia, ko ʻetau hanga ʻo faʻu ha meʻa ke kamata ai ʻetau moʻui ʻi he tafaʻaki fakamatelie, ʻi he tafaʻaki fakaʻekonōmika, ʻi he tafaʻaki fakatekinolosia, pea pehē ki he tafaʻaki fakaʻatamai, fakasaikolosia, fakaefakakaukau, tafaʻaki fakasōsiale, tafaʻaki fakapolitikale, pea mo e tafaʻaki fakamōlale. ʻOku fakatou tufungaʻi ē mo e. Pea ko e ʻuhinga ko ē naʻe ʻasi mai e fakakaukau ʻo e kamata fai hono faʻu e ngaahi sia ʻi he kamataʻanga ʻo ʻetau sivilaise. He ko ʻene kamata ia ke tau tufungaʻi he taimi tatau, ʻa e hiki mei heʻetau fale hunuki, hikihiki ʻo tau aʻu ki he ngaahi fale kehe, ko e fakamanuka, ko e fale fakafisi, ko e fale fakatonga. Ko ʻetau hikihiki ko ē fakalakalaka fakatekinolosia, fakaemalu ʻi he langa fale. Ko ʻetau hikihiki ʻi he taimi tatau, ʻoku tau hiki ai mo ʻetau faʻu sia. Mo ʻetau hanga ʻo tufungaʻi e funga ko e sia. Ko e sia ʻoku ʻikai ko ha funga naʻe tupu fakanatula mai ʻo hangē ko e moʻunga, ka ko e sia ko ʻetau hanga ʻo ngaohi, artificial mountain. ʻOku tau ngaohi, he ʻoku kamata ke tau nofo fakasōsiale, kamata ke maʻano mai e anga e tangata kuo pau ke fakatuʻutuʻunga. ʻOku ʻi ai ʻetau tamai pea faʻē, pe ko e tamai mo e faʻē, ʻoku ʻi ai e foha lahi. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻeiki, ke ʻeiki he kolo ʻe nofo ia he sia. He ko ia ʻoku nofo mai ʻo tokangaʻi mai kitautolu, tau ʻoange ki ai e lāngilangi ko e ngaahi konga ʻo e tufunga fonua ʻi he tafaʻaki fakaeʻatamai, tafaʻaki fakasaikolosia, tafaʻaki fakasōsiale, tafaʻaki fakapolitikale, tafaʻaki fakamōlale. Kamata leva ke tau hanga tufungaʻi mo e ngaahi mōlale ʻo e fakaʻapaʻapa, ʻo e tauhi vā, ʻo e tokaʻi, ʻo e mamahiʻi meʻa, ui, Tupou ʻUluaki pea mo Kuini Sālote ko e faʻē kavei koula. Ka ko e ngaahi ʻulungaanga fakalangi ʻe tukuʻau mai, fakasōsiale, fakapolitikale, fakamōlale ʻe tukuʻau mai. Naʻe tufungaʻi fakataha pē ʻa e sōsiale mo e mōlale mo e politikale ʻi heʻetau fononga. Tufungaʻi fakataha pē ia mo e matelie ʻi heʻetau talanoa tufunga. ʻOku tau maʻu leva ʻetau lea ko e tufunga fonua. Ko e fuofua ʻasi e lea ko ia ko e ʻasi heʻetau fananga ko ē kia Tangaloa Tufunga Fonua. Ko Tangaloa Tufunga Fonua mo Tangaloa ʻAtu Longolongo, ʻoku ou fakaʻamu ke fakaʻosi ʻaki e talanoa. Tangaloa Tufunga Fonua mo Tangaloa ʻAtu Longolongo. Ko e ongo foha lōua ʻo Tangaloa ʻEiki, pe ko Tangaloa Langi faka-Haʻamoa. Pehē ko e ngaahi ʻotua, anga ia ʻenau ui. Meʻa mahuʻinga ia kiate au ko e ongo ʻalo, ko e ongo foha eni ʻo Tangaloa ʻEiki. Pea ko e ʻotua, pe ko e tuʻi, ʻe ʻaho ko ia, ko hono ongo ʻalo. Tangaloa ʻAtu Longolongo mo Tangaloa Tufunga Fonua. Sai. Mahuʻinga e ongo Tangaloa, ko eni mahuʻinga e Tufunga Fonua. Ko e talanoa ko ē ki he fakatupu hono tolu, pe ko e hono ua, ʻa e laku momo hifo ʻa e ongo Tangaloa ko eni mo e kau Tangaloa fai ʻenau tufunga. Pehē ko e foʻi heliaki ia. Manatuʻi ko e heliaki e fananga. Pehē naʻa nau ʻi langi, pea na fai ʻenau tufunga. Pea ngangana hifo e fanga kiʻi momo mei langi ki maama. Pea ko maama ʻoku fai atu e vakai ki ai mo e fakafuofua e ʻaho ni, pea ʻoku pehē pē mo e fakafuofua. Ko Tonga, ko maama ia. Ngangana hifo e fanga kiʻi momo, ko langi, pea pehē ko Haʻamoa. ʻA ia naʻe ʻomai mei ai e tufunga, ʻi he ʻuhinga e foʻi talanoa. Laku momo hifo ia ki he kiʻi motu ko ē ko ʻAta. Ko ʻAta ko e kiʻi fuofua motu ia he fananga, ʻi heʻetau fananga fakatupu hono ua, naʻe fusi he kau Maui. Ko ʻAta naʻe fuofua fusi. Pea ko e laku momo ko eni, ʻi he ngāue fakaetufunga mahuʻinga. Mahuʻinga e foʻi talanoa. ʻAtu Longolongo, Tangaloa ʻAtu Longolongo, mo Tangaloa Tufunga Fonua. Laku momo e foʻi kiʻi motu ko ē ko ʻAta, tupu ai kelekele, tupu ai ʻakau, tupu ai foʻi ʻunufe. Pea na hanga leva ʻo tuku hifo e kiʻi foʻi manupuna ko e Kiu, ko e foʻi fananga ia kau mahuʻinga hono ʻuhinga fufū. Leva leva e Kiu ʻo tosiʻi ua e foʻi kelemutu. ʻO ʻai e konga ʻe tolu ai ko hai, ko au, ko momo pehē ʻoku kau ia ʻi he niʻihi ʻo e kau fuofua tangata. Sai, tukuange ange hono fakaʻuhingaʻi fakaikiiki e foʻi fananga. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ko e tufunga fonua naʻe fai ʻi langi. ʻE Tangaloa ʻAtu Longolongo mo Tangaloa Tufunga Fonua. Tangaloa Tufunga Fonua, naʻa na tufunga pea laku hifo e momo. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ko ē ki he hono fakafehoanaki mai ki he talanoa. Ko ʻene mahuʻinga. Ko e fai mei ai e tufunga. Ē? Fai mei ai e tufunga. Tufunga matelie fakafisikale, material arts. ʻI he ʻuhinga e tufunga naʻa ku talanoa ki ai. Tufunga fakaʻekonōmika, tufunga fakamatelie, tufunga fakafisikale. Kiʻi fakaʻofoʻofa, ki he manumanumelie mo e ngaahi ʻuhinga ko ē. ʻI he taimi tatau, tufungaʻi ai mo hono kamata ʻa e moʻui fakasōsiale, fakapolitikale, fakamōlale ʻa e fonua. He ko e kamataʻanga ia ʻo e tupu ʻa e fonua, ʻa hotau fonua, ʻa Tonga, ʻi he lau ʻe taha. Ko e tupu mei ʻAta. Mahuʻinga ʻaupito. ʻA ia, ko e tufunga fonua ʻa e foʻi lea, kamata mai ia ʻene mali, pe ko ʻene mapuna hake he hisitōlia. Kamata ia mei he talanoa ko ē ʻo Tangaloa. Kau Tangaloa mo Tangaloa ʻAtu Longolongo mo Tangaloa Tufunga. Tufunga fonua, ko e fuofua ʻasi ia e foʻi lea ko e tufunga fonua ʻi hotau tala. Neongo naʻe ʻasi ʻi he fananga. Pea ko ʻene ʻasi mai ia ko e lea ia ʻoku fai ʻaki ʻa ʻetau faʻu fonua. Pea te u fakaʻosi ʻaki. Ko e lea ʻoku faʻu ʻaki ʻetau faʻu fonua mei onoʻaho ʻo aʻu ki he ʻaho ni ko e tufunga fonua. ʻI he tafaʻaki ʻo e langa fale, ʻi he tafaʻaki ʻo e langa sia, ʻi he tafaʻaki ʻo e aʻu mai ki he tufunga ngaohi langi, te u toki lave ki ai mo e ngaahi meʻa kehe. Ka ʻoku tau kamata he vaka mo e fale. Pea tau haʻu mei ai ki he sia. ʻI he tafaʻaki fakamatelie, fakaʻekonōmika, fakaelanga ke malu ʻetau moʻui. ʻO e talanoa tufunga fonua. ʻI he tafaʻaki ko ē ʻo e sōsiale, politikale, mo e mōlale, mo e fakaʻatamai. Kamata mai mei ai pea mo e tufunga fonua. Mo hono ngāueʻaki e lea tufunga, pea naʻe haʻu leva mei he kau Tangaloa ʻo ngāueʻaki e lea tufunga fonua ʻe he kau Loʻau, naʻe ʻai ki ai ʻe Tuʻi Tonga Momo, Ko e hingoa fakatenetene ia ʻo Haʻa Loʻau ko e tufunga fonua. Tufunga fonua ʻi he langa fale, ʻi he langa langi, ʻi he langa sia, tufunga fonua ʻi he faʻu ʻo e sōsiale, politikale, mo e mōlale, pea mo e fakaʻatamai pe fakasaikolosia. Naʻe leva ke u fakaʻosi ʻaki. Naʻe leva e lea ko e lalava mo e lalanga. Naʻe leva e lea ko e fatu mo e feʻunu. Sai, ko e lalava, ko e lea ia naʻe haʻu fakataha ia mo e tufunga fonua. Pea te u toki hoko atu ki ai heʻetau polokalama hoko. Ko e lalanga naʻe haʻu fakataha ia mo e lea ko e fatu, mo e talanoa feʻunu. Sai, ko e tufunga mo e lalava, ko e ongo lea ena naʻa hanga ʻo faʻu e fonua. Ko e lea lalanga mo e feʻunu, ko e lea ia naʻa na hanga ʻo teuteuʻi ʻa e fonua. Teuteuʻi mo hono faʻu e faʻunga, pea teuteuʻi. Ka ʻi heʻetau fononga mai pea ʻoku ʻi ai leva ʻetau lea pē fatu, fatu, fala, fai ki fale lalava. ʻOku ʻuhinga ia ko e ō mai e houʻeiki fafine ki he fale ʻo e tuʻi mo e houʻeiki lalahi, he ko ia pē naʻe lalava. Naʻe ʻikai ke toe lalava ha fale ʻi heʻetau tukuʻau fakasōsiale. ʻO nau ō mai leva feinga ke nau hanga ʻo lalanga ʻenau fala ʻo fakatatau ki he kupesi naʻa ʻoku fai ʻaki ʻa e lalava. Ko e fale lalava. Pea nau toki hanga leva ʻo teuteuʻi ʻaki ʻenau fatufatu fala fai ki fale lalava, mo ʻenau lalanga ko ia. ʻA e faʻunga ʻo e tufunga fonua ʻi he fale, ʻi he kalia, ʻi he meʻa kehekehe naʻe tufungaʻi ʻe he houʻeiki tangata. Pea ko ʻetau pehē leva fatu foʻou, fatu fonua foʻou. ʻOku ʻuhinga e lea ko ia ko e lea ki he houʻeiki fafine. Tau pehē leva lalanga, ʻuhinga ia ke lea ki he houʻeiki fafine. Feʻunu, ʻuhinga ia ke lea ki he houʻeiki fafine. Ke hā, ke faʻu ʻaki e faʻunga, ʻikai, ke teuteuʻi ʻaki ʻa e tufunga fonua ʻa e houʻeiki tangata. Ko e vahevahe ia, ko e vahe fatongia mo e vahe ngafa ʻi heʻetau talanoa mai ki he tufunga. ʻA e tufunga ko ē ʻikai ke tau ʻiloʻi, tau ʻomi leva e fatufatu fala fai ki fale lalava, tau ʻomi leva ʻa e lalanga, tau ʻomi leva e talanoa matafeʻunu mo e haʻalo, ʻo tau ʻai ia ko e meʻa ia naʻe faʻu ʻaki e fonua. Ka ko e ʻū meʻa teuteu pē ia ʻo e fonua ke fakaʻofoʻofa ange, fakaʻofoʻofa ange. Ko e faʻunga ko ē mo e toka e fonua, fai pē ia ʻe he tufunga fonua. Naʻe ʻiloa Tāufaʻāhau Siaosi Tupou ʻUluaki ko e tufunga fonua ia ʻo onopooni. Pe ko e Loʻau ʻi hono ʻuhinga ʻe taha. Naʻe ʻiloa ʻa e Loʻau ko ongo fonua taʻahine ko Kuini Sālote Tupou Tolu, ko e tufunga fonua ʻo onopooni. Pe ko e tufunga fonua, pe ko e Loʻau fakamuimui ia. Ko e mahuʻinga ia ʻo e lea tufunga fonua. Ko ʻetau saupulu ko ē 2010 fakapolitikale. ʻIkai ke tau ʻomi tautolu e tufunga fonua. Tau ʻomi tautolu ia ʻa e lalanga ko ē mo e matafeʻunu ʻa e houʻeiki fafine, ʻo tau ngāueʻaki. Tau ʻai tautolu e meʻa teuteu ke ʻai ʻaki e faʻunga e fonua. ʻA ia ʻoku ʻalu hake ʻa e saliote ʻo hoosi, kae haʻu e hoosi ʻo saliote. ʻA ia ko e fakatapu. Ko e tupunga ko ē ʻikai ke tau mahinoʻi lelei ko ē hotau tala mo e hisitōlia, te tau hanga leva ʻo fulihi ʻo ngāue hala ʻaki ko e ʻū meʻa ko ē ʻoku fepaki ia mo e faʻunga ʻo kitautolu ʻi he aofangatonu. Ka ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu, houʻeiki mo e kāinga. Kuo tataʻalo mai ʻa ʻetau tā ʻi vā mo ʻetau vā ʻi tā. ʻOku ou fakamālō, ko ʻetau taimi kuo ʻosi, ka ʻoku ou fakamālō ki hoʻomou meʻa mai, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea ʻe toki hoko atu ʻetau polokalama Tufunga, Nimameaʻa, pea mo e Faiva ʻi he 2020. ʻOfa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia, ko e polokalama fakaʻosi eni. Ka tau atu.